mi a tam thei deuh i huam nading zen nidangah a kiphawk kha khol lo ahi hang sia koi lam hun takteh Bible Sunday i cih takteh Sunday ni a zangte a din lem in a tamzaw ding. Ahi hang Sunday a zang lo SDA cih khawng maw taw, pawlkhat pen Sunday zang lo ahih manin ah amau a dia Bible Sabbath khawng hong hi kik zel ahih ciangah tua teng khempeuh a huam ding ci-in ah sia koi lam hun takteh Bible Day ci ziau in ah, Lai Siangtho ni ci-in ah nipi zong ci lo, nino zong ci lo, Bible Day ci-in tua tawh tu dong a kikalsuan. Hih pen ka theih kei, kei leitung bup in ah zong makai dang a pahtak mahmah na ciat khat hi ei. Pawl Sabbath tangte nangawn a huamte Lai Siangtho a kizang khawm, a kinei khawm ahih manin maw. In tua leh tu tunga dingin ah den ah i gen buatbuat mah bangin ah hih Bible Society innpi pen tu-in ah kiphiukhia hi in ah a hun lai pen nidang pekpek ah zong kei kisai khol lo napi ka theih milmialna a inn a kilam ding sial ah a kisiau den hi in ah ahi hang tua Bible Society i pai ciang thei ding bang kongvang khat ah innkuan khat a om in tuate pen nidang tangtawng pek a tua inn a kilam cil lai pek a mun a ngah hi in ah tu dong amah paikhia nuam lo. In i Kawlgam upadi a ya la amah paikhiat kei nak leh bangmah kicih thei lo ahih ciang tua amah pang khat a om in ah a dang khempeuh a tungthat khempeuh dong a Bible Society ten inn kiu khat pen amau om in ah tua ahih ciang kei kipuah thei mahmah lo pen tu kum takteh Pasian hehpihna mah hi. Bangci dan a kinih uh hiam thei kha ngei. En amau zong sum thei in mah tawh a tua ding ahih leh ciang teng tul a teng za ngen in ah a tua zong la kilawm sam lo ahih ciangah tua tak kinih kawikawi pen tu hun takteh hong senpih ahih manin ah i Lai Siangtho zumpi pen a vek a phiat in ah tun a thak a kilam, a kilam san hi in ah den a i gensa mah bangin ah i mimal in ahi zong innkuan in ahi zongin ah maw tam theithei i kihel kul inteh ei a mah den a i gen kik leuleu le tua i sumpi sehsuah lo teng i cihcih pen Lai Siangtho nasepna adingin ah khaksuk pah vingveng ding zingsung dai sungin ah a hiang hih building ading pen khat vei pi sawm mahmah lai vet ni in ah mah tawh a picing sim khat kaikhawm in ah hahbawl in ah tua khit takteh nungkhak kik ding ci-in ah a ngaihsun hi hang. In tu laitak lian in ah hih Bible Society kipawlna EC ci-in ah pai a, a committee sungah AG panin ah Sia Suan Pau le Sia Um Yu Cit tanu Siamah Nini Sui tuate nih zong a kihel a na bulpan mahmah hi in ah, ka cih takteh pawl dangte a Tuiphumte kipawlna cih dan ziau hi mawk lo ei mahmah zong i mapanna hi in ah tua sung panin ah ci diak sen in ah kum 2010 khit a kipanin ah Lai Siangtho pen Tedim kam cih ziau hi nawn lo in ah Sihzang kam, Zo kam tawh ci khawng mah tawh tuate pau namkim tawh ci ni i pau i minam pau tampi tak tawh zong a kithohkhia hi in ah amau bulphuh zong mi khempeuh in amau kam a Lai Siangtho a neih kim nading cih tuate a tawm man penpen ah a ngah theih nading cih ngimna tawh a na a kisemto den ahih manin ah hih pen i mabang i thunget ding ahihna tua tawmno khat kiphawksak kik nuam pak hi hang. Tua ahih manin ah tuni Bible Sunday i cih ni in ah zong a thakin ah phawk kik in ah tua adingin thungen in sumpi zong pia in zong mapang in ah mah tawh Topa adingin ah le i gam adingin ah tua tawh ei mapang thei hi hang cih tua Bible Society tawh kisai tawmno khat a leh gen kik pak hi dih ni. Kha le tu-in ah hih Lai Siangtho tawh kisai in ah den a tukum lian pen Bible Society ten Kawlgam bup ah khangthakte ading Lai Siangtho ci-in ah မျိုးဆက်သစ်များအတွက် နှုတ်ကပတ်တော် သမ္မာကျမ်းစာ ci-in ah khangthakte ading ci-in tukum pen bulphuh diakin a kinei hi in ah Lai Siangtho zong, Lai Siangtho mun ding zong hong pia in ah, tuate lakah Jeremiah a lian 1 a neu 4 pan 10, Salan 119 a neu 97 pan 105 ciang le Timote masa a lian 4 a neu 12 panin ah 16 ciang hih sung teng bulphuh in ah tukum i Lai Siangtho nasepna ngiat pen khangthakte ading cih lungngaihna tawh hi cih. Tua in ah hih tawh kizom in ah Tuni a ei mahmah in ah tha i lak kik dinga ka ut pen, Timote nihna panin ah hong sim dih ning ei guai. Timote nihna a lian 3 a neu 16 ah. Timote nihna a lian 3 a neu 16. Guai, a kitel zo dia, i simkhawm thei dia. Pasian in, khai, simkhawm ni aw. Pasian in hong piak Lai Siangtho a om khempeuh in Pasian mi in kicing a, a hoihna a pawlpawlte a sep theih nadinga a kigingkhol mi a suah nadingin, thu hilh ding, mawhna lak ding, diktat nading thu hilh ding le thuman thutak hilh nadingin thupha a bawl hi. Amen. Hih i sim Lai Siangtho sungah bang mu hiam cih leh, a tomin ah hong leh lak kik pak mai leng. Lai Siangtho pen Pasian humop ngiat ahi ve, ci ahi ve maw, hiah Lai Siangtho sungah. I theihsa mah bangin ah leitungah Pasian in ama hu ngiat a mop pen mihing le Lai Siangtho bek om hi ei. Ganhing nam tampi tak om, a pil zong om, a gol zong om, a hat zong om ganhing. A yang khat bek Pasian in hu nuam lo hi. A humop pen mihing. Halleluiah. Vantung mite zong vanglian in thahat in ah, etlawm mahmah in ah van le lei kawmah a leng ziahziah a, Pasian tokhom mai nangawn ah biakpiakna pia a, a manlah mahmah a buai keite ahi hang Pasian humop hi lo hi. Pasian humop pen nang le kei. Halleluiah. Pasian i hinna tawh a nungta pen ei mihingte i hih banah, eimah bang tektek a a hu a mop dang khat om in ah, tua pen Lai Siangtho hi ci. Amen. I gengensa mah bangin ah ganhingte in ah nuntakna nei. Tua bang zong nuntakna nei ahi ve. A yang huh kimuam lo. Si le a si hi ziau le. In a yang ei mihing bang tektek a Pasian i hu, Pasian i hinna, Pasian i kha a kimuam pen mihing le Lai Siangtho hi ei. Halleluiah. Tua pen Lai Siangtho pen laibu ci bang hi ziau mawkmawk loin, Pasian kammal tampi tak a omna ci bang mawkmawk hi loin, Pasian humop Lai Siangtho hi ei. Kilamdang mate, kilamdang peuhmah hi. Pasian thu honkhat a omna, a leitung thu zong om ven cin, pinya, Teipan pinya zong, Patawui zong, Tamai zong tampi tak kigawm, Satan pau nangawn zong a kihel in ah, tua hi Lai Siangtho zong Pasian kammal zong a kihel hi cih bang ciang hi loin, Satan i pau ahi phial zongin, mihingte i gen ahi phial zongin, a vekpi a kigawm khawm a Pasian hu a mop ahih manin, i theihsa ahi ta zongin nungta hi ei Pasian kammal pen. Nungta ngiat hi. Sim le laibu dang sim tawh kibang lo in ah, i sungah hing in ah, i sung panin na a sem ngiat pen Pasian kammal Lai Siangtho ahi ve. Khutbetna tawh pahtawi ni aw Lai Siangtho. Halleluiah. Pasian kammal hi ei guai. Nang bang tektek, kei bang tektek a huh a sang thei dia, huh a kimuam ahih manin, simmawh thei om ngiat lo, neubawl thei om lo, a ki phiat ziau thei ding na zong hi lo. A hing ngiat ahi ve, nuntakna nei ngiat ahih manin, laibu dangte sim lehang, mipilte laigelhte sim lehang, pilna, theihna hong behlap in ah, a yang Lai Siangtho i sim takteh pilna zong behlap, theihna zong behlap, behlap, hinna ngiat hong pia hi se ahi ve. Halleluiah. I nuntakna hong khel pen Lai Siangtho na na hi. I theihsa hi, i gengensa vive hi. Tua ahih manin ah, Hebru a lian 4 a neu 12na en lehang, Pasian kammal pen a vangliat zia ci ding maw, a thupit zia ci ding maw, a khauh pai dan muh beh lai dih ni, tua en pak dih ni. Hebru a lian 4 a neu 11 panin ah 12. Pasian thu in nungta a ci ngiat, Pasian thu pen, Pasian kammal pen, Lai Siangtho pen nungta hi ci. Amen. A hing ahi ve, hih pen a hing. Nungta a, vangliatna nei a ci. Thugen siam khat i thugen, laphuak siam khat i laphuah. Tuate nangawn i khitui a luanna mun mah, i lawmna mun mah hong piangsak zo bek hi lo-in ah, hih Lai Siangtho a nungtang ngiat, a hing ngiat nuntakna a nei bek tham lo-in ah, vangliatna zong nei hi ci. Lang nih a hiam namsau sangin hiam zaw a, nuntakna le kha ahi zongin, guh le tang le guh ngek ahi zongin khenin, pailet thei a, guh le tangte, guh ngekte pailet thei in ah, lungsim ngaihsutnate le hanciamna khempeuh a thei thei hi. Ci-in ah hih Lai Siangtho pen a hing le a vanglian Pasian kammal ahihna gen hi. Hih pen tuni-in ah, a ci a ni a yah ci ding maw, khuahun tawh kizui in ah thupi semsem ahih man nakpi tak i lungngaih ding ut ding. Keimah a kipan hih a diakdiak ei Pentecostal lawka sungah i buai theih pen, i lungsim ah hong suak khat pen Pasian kiang pan maw, ahih kei leh kei lungsim pan hiam cih pen khenhak ahi ve. Khenhak hi. Thusuak a kici pawlkhat hong tung mel lote zong mah tawh, amau thusuak mah sang, ahi amau lungsim suak in Pasian cih ahi lo khawng na dah om ziau thei. Tua nangawn pen guh le tang pailet a, guh ngek dongah khen thei Pasian kammal in ah, hih pen mihing ngaihsut tawm maw, Pasian kiang pana hong pai kha tawh a kimam thu taktak hiam cih pen tua Lai Siangtho mah in hong khen siamsak hi ci. Halleluiah. Ka lungsim ah hong suak in ah tua hih leng ci. Tua pen khat veivei lah Pasian kiang panin ah hong man seisai thei e maw. Hong man seisai thei in ah hong thupi peuhmah. A tua dan mah a suak veve khat pen hong man seisai nawn lo ziau thei. In hih pen Pasian a maw, mihing ci le sa ngaihsutna pan maw ci i khen theih nadingin Lai Siangtho in lang nih a hiam namsau bangin ah khen sinsen hi ci ei. Tua man Lai Siangtho sim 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 leng maw, thusuak, sawlna nangawn man maw man lo, Pasian kiang pan maw, ci le sa pan maw ci hong khentel theisak hi ci. Amen. Hih pen hi maw i kisap. En la, a thu in ah a huampi ah a sang, a nial nuam lo te hi in ah, ahi lopi khat la deih sam lo i hih ciangin Lai Siangtho in ah tua dong hong khentel theisak hi ci. Tua ciangin gen ziau mai ni. Kua hiam te pau le a telsiam ding Topa'n thupha hong pia hen mah ci ziau. Mihing lungsim amah thusuak kici takte i theihsa mah bangin mihing kha om in ah, dawimangpa kha zong om in ah, Pasian Kha Siangtho zong om in ah, nak thum pana thusuak a kingah thei ahi ve. In, i pianthak khit teh Kha Siangtho i neih khit teh a dawi a veva liang bel hong lut pah sam kei in cin ci mai ni mah tawh. Tua ci photphot ni in ah, a ia hi kei zongin. A iang mihing ah khatvei lai-a khua khat ah maw, mimal khat tungah hong suak khat, i sepna tungtawn ah a tangtung lian Pasian deihna khat pen hong suak kik nawn lo, khuadang khat le natna dang khat tungah i va sep takteh hong piang nawn lo ziau in ah, tua pen kua i theih ngei pen mihing a pen hiah en keng. Tua hi lo dingin ah a hun hun a Pasian kiang pana taktak tawh i khentel lian theih nadingin ah lang nih a hiam namsau sangah a hiam zaw, vangliatna le hinna a nei Lai Siangtho panin ah kikhentel thei hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Tua pen hong thupi mahmah ding hi ei guai. Bang hang hiam cih leh tu laitak leitung bup a lok zo thuthang, Australia a leitung bup a lok Hillsong i cihte, Hillsong pawlpite, tua tengah la makai, praise and worship a makai, a minthang mahmah, aman la zong tampi tak a phuak a gelh. Tua khit takteh amah man zong makaihna la a kisa, mi tampi takin tha ngah, Nelei a kici, a kipakta mahmah Pasian zat hi a kici. Martin Sampson a kici pa, kei tapidaw ka nusia ta ci-in ah leitung bup a ci ngiat e. Khristian ahihna pan tawp ahi ve. CNN te bang tha ngah peuhmah in interview pah phangphang in ah, bang hang nang tawp na hiam? Tapidaw a man loh lam tawh hong thei ta na hiam, hong phawk ta na hiam? Tua dotna tampi takin tuate lakah kei phawk khak in ah, tapidawte lakah kei zong kiphum in ah, kei zong tapidaw mah hi in ah, la zong phuak in, bai a, "You are not alone," ci ta pawl. Hillsong te la khangnote in thei nu ci. Tuate pawl ama a honpi khat om ve aw. Leitung a minthang mahmah. Nang kia bek hi kei teh, Jesu ka lawm hoih pen hi, ci ta pawl. Tua khawng a phuak hi in ah, a sa hi in ah, zong nel mahmah e a kici in. Ai amah tu tawp ding veng in ah, phei a meh, Pasian om lo hi ci a, Pasian a don ngiat lote lakah om. In a hang a gen takteh, tapidawte lakah kidonna le kikhualna om vet kei ci. Aman zong lamen ahi tam maw, a pawlpi pan ahi zongin, a siate tung pan ahi zongin, a khat peuhpeuh tung pan lamen, a lamet bang ngiat lo ci a lungkia. Gandhi a tawh kibang zen, Mahatma Gandhi in ah, tapidawte a thu hoih napi in a mi hoih kei a cih dan a. Aman tua khat a, ama ministry pan a mukhia in ah, tua a nuak zong hi mah in ci a, a tawp ding veng ahi ve. Tuate Lai Siangtho sungah a kituak, a kici, a kituak lo Lai Siangtho, Thuciam Lui le Thuciam Thak kituak mel lo khawng. Hon khat om ahi ve maw, gentehna in ah, Sinai mual bula a si mi, Thuciam Lui ah a kigen le Thuciam Thak ah a gen zawh, a kigen kik pen a mi phazah kibang nawn lo ve. Tua dante pawl Lai Siangtho sungah a theihak thuhaksa pawlkhat. Ahih kei leh Topa Jesu in ah biakinn sungah a thugenna khat ah, David zong tua a galsimna a gilkial lua in biakinn sung va pai in ah, siampite bek i nek theih khomun va ne in ah, a hiang Pasian mawhsak lo hi. Tua siampipa hun lai in ci a, Topa Jesu a gen leh a tua hun laitakah David i a va pai laitakah a siampipa a min kituak nawn lo. In, bai ah, tua buaipih ding le a buai tak ding tampi tak om. Ci ziau ni ei. Ama muhna ah Pasian nasem, Pasian thugente, hihte bangmah zong a telgen theih om lo ahih manin ah, ning ta ing ci. Thupi sa ngiat keng ci a, tua tawh a tawp. A tawp ahi ve. Hih tungtawn in ah bangzah ciang gazette hong zaih hiam cih leh, praise and worship bek pen Satan in zong zang thei hi. La sasa pongmawk. Khua khawng mialsak khekha in ah, hua mei a tang kiukiu khat tawh a lasa teng bek khawng kidet in cih pen leitung san lo mahmah in tua lam mah tua mah zong kai thei hi. La zong saksak ding hi nawn kei a ci nangawn om in ah, tua liang la hi kei in. A hiang amah a bul dongah i theih dingin i gen ngei mah bangin ah, la le music kici limlim pen vantung pana Lucifer i zakiat lawh pen ahi ve tua. Tua hi ciangah Pasian phatna lamah i ciah amah na sa mahmah, na sak cih taka na sa e. Pasian phat a laisak a music i tut nak leh kei hi veng, nidangah kei hi hi veng ci tua te tungtawn mah in ah siatna tampi tak dingin ah lam a na sial den kei pen Satan nasep ahih manin. Ken bel kei dinna hong gen ning ei. A tam thei thei a hih zaw ding. Tua tawh khawl zaw lo ding ahi. Phat ding, la sa ding, mipi in zong sa zaizai ding, tua tawh Pasian kiang nakpi takah zuan dingin ah Pasian kiang nai semsem ding hi hang ei guai. Amen. Amen. In hih pa hong khawl ngiau takteh, a bai a, Hillsong te a ne chet khawng, tuate praise and worship pen tua bang tua bang ahih mana tua ci hi a pial hi, biakna zong sa nawn, leitung vai lua hi ci. Thu tampi tak tampi tak hong om in ah. Ahi a, hih pen a huampi in thei ziau ning mah tawh. Dawimangpa i thang tampi tak om thei ahih manin ah, en, Pasian i phatteh Pasian mah tawh phat khawm ding, Kha mah tawh phat khawm ding hi limlim mah teh. Nungah Aizawl ah Sia Lal in ah gen a ci. Amah praise and worship i a makaihte lian in ah deihtak a kha sung pan a ahih takteh, a kal lak ah e music hong pai in ah kamtuam khawng tawh ahih pen. Hon khat in sitaisa in ah kamtuampa hong ngah taktak lopi khawng in ah kamtuampa a phuahtawm khawng tawh ahih in ah mi hih dan ah hong cikte pawl, tuate hi a buaihuai. A tua mana hih lo ding cih bang hi lo zaw inah, a taktak teng mah in hih ding inah mipi lawh ding cih thu hi ve aw, ei a ding pen. Amen. Tua ahih maninah hih Hillsong a pa tungtawn inah siatna tampi tak hong om thei. Tuate Canada a youth pastor khat zong hi ei. Tu laitakah a minthang mahmah a, a nungtolh tapidaw a tawpsan Josh Harris a kici pa. Amah zong khangno youth pastor hi inah, a siapa zong it, amah zong thugen, la zong sa, laibu zong a gelh a hun khat om hi le kilawm. A iang tawp ai ve tun. Ei lamkam le lawki suak mawk. Pasian um keng cin lupei lian. A hang dena i cih mah ban a ki-it takte tampi a gente lak khat pen thu ngen ngen in, thu ngen leng Pasian hong pia cinah otpih pen a iang ta ka deih uh, ka nget uh sawn mahmah ta, tu dong na Pasian cin hong pia lo ahih teh kei tawp ing. Ai ve. Pasian om taktak le tua ka phat kei pa a om taktak hi le bel ka nget ta hong pia mah inteh, tun hong pia lo ahih teh hi thei nawn kei cia tawp. Pasian a nuaksan dan suak ve. Tua le i Kawlgam a dingah zong ka et a lai a gol mahmah khat pen Doctor Pai Su. Tawlkhat sung pen bai a kan kan nih te a kan te a ci khong te taka phungzi te tawh kinial in amah pen tapidaw piangthak kha tawh kidim a nel mahmah cia. Te nan khawng pia inah i Kawlgam Buddhist te bangin a zong khaw mahmah mah tawh phungzi pi te khawng tawh kiseng khawng in deihta kinialnial tapidaw thu nakpi takah a gen Doctor Pai Su. Tun phungzi uat kik lenglang e. Lenglang ka cihte a luh tol in a gol bembam khat ahih cianga tapidaw te i man lohna teng, man lohna ci deuh maw, a thanemna teng gen ngekngek in tua tawh amah, amau i Evangeli, amau i Buddha thu lamah deihtak a hih takteh a lunglutsa honpi khat zong konsak zo. A kithawisa hon khat zong kilehkiksak zo, tapidaw a lut nuam, a suak nuam tampi tak. Tua le tua inah i nasepna tampi tak khaktan zo zah khop dinga hih bang a minthangsa tapidaw nasem hi inah. A iang tun phungzi suak kik. Tapidawte amah muhna Kawlgam a tapidaw Khristiante pastor teng inah gamdang sum ngahna nei inah kuamah la hawm lo ci. Aman zong a lamet za Satan ngah kha lo ahi tam thei khang. In hih tapidaw Pasian nasemte bel gamdang sum duh teng hi. Gamdang huhna la inah kumpi a lah khawn la sawng se le a ngah zahzah amau a dia zang hi lel takin a ci. Tua pen a bulphuhpi khat ahi ve. Kei zong hong cihna i tam thei khang. Ken lo sehsuah khawng se khe sam kei mah. In tua bang neng them khawng tawh hong om takteh maw. Hih Pasian thu inah tampi tak belmang hong kin uh. I Kawlgamah zong tua a om lua. Tua i gen bat loh honpi khat zong om kha ngel dei ve. A hang pen tuni inah Lai Siangtho nipi ni inah a thakah i ngaihsut ding inah Pasian kammal thuman duh takah zungkha henla hileh tua kammal pen a nungta hi a, tua bang thopthop a nial ziau ding le nusiatna theihna hi peuhmah lo. A hing ngiat ahih manin, halleluiah. Khangthakte adingin Lai Siangtho a cih mah bangin ei khanghamte zong hi hang e. Khangthakte na Lai Siangtho mah i bul kip mahmah ding, zung i khak phat mahmah ding kisam. A puatham bek tawh i awtawt khak leh ei zong hihte sangah uang zaw thei lai ding i hih manin, tuni Lai Siangtho nipi ni inah zong i nuntakna bup ah i phawk ding, a nungta Pasian i humop a vanglian kammal sungah kiptakin a om ni. Halleluiah. Halleluiah. Kuamah kikhemsak kei ni. Kuamah kikhemsak kei ni. Cih pen i kihanthawn nop. Lai Siangtho Thuciam Lui sungah Daniel i lawmte Shadrach, Meshach, Abednego. Sitai khaukhau peuhmah mah tawh. Ei lamah bel a bai a min i phuah takteh a Samuel mah bang a Jonathan mah, Abraham mah, a min hoih teng kila in ah, Falam ah hi kei, Thantlang ah ka zin tunnate khat a tapa min pen Abednego ci kheu se in ah. Mun dang a tamza khen lo in diksa pong e. Khite in ah, Nebuchadnezzar kumpipa in ah kham milim golpi khat bawl in ah, mi khempeuh in ah thak a thua, music a kitum lian takte ama kun in bia ding ci, zak pampi dim in ah, a gam mite a kikhop ziah laitak in ah, amau bia lo, kun lo. Mi khempeuh kun suk duam kei in ah, amau pen tang veuvau se ahih manin kilang lo peuhmah in ah, tadin thauh dang zong sung, baya, sung thauh dang zong kisam lo. Manpah, mei-ah hal ding hi ung, a kicisa hi ci. Khite in ah kumpipa mah, kumpipa, mei sungah nong khun leh, a honkhia khat peuhpeuh om leh tua pen ka biak uh ka Pasian hi ding ahi aw, na thei uh. Ahi a, kuamah mah in hong hon kei phial zongin, na milim bia tuan kei nung ka Pasian taisan lo ding hi ung ci ei. Halleluiah. Hih pen Pasian ah a kipte ahi ve. Mei sungah bel Topa Jesu in va dinpih in kang lo. Ahi a, hih Lai Siangtho hong kitei lai-in, Lai Siangtho hong kikhet cil lai-in ah, mei tawh kihal tampi tak, kuamah vantung mi in la hon lo, Jesu in la va dinpih lo, meikuang sungah la kuamah lamsiam lo, kangtum mang pah ziauziau lel e. Bang hang? Amau hong kihot leh ka Pasian hi ding a, hong kihot kei tak leh zong milim peuhmah bia ngei lo ding. Kiptakin ding ahih manin, tua hi takteh khangthakte, khanghamte i vekpi in ah Pasian thuman thutak ah kip ding. Amen. Halleluiah. Supzawk nang ahi lo, kip veve ding. I ngaihsut a bat leh zong kip ding, a bat het kei leh zong ei kisam i zon hi ei mah ci lel ding in ah, Pasian thu peuhmah taisan lo ding cih pen amah a hing a nungtang ngiat ahihna tungtawn ah i nuntakpih ding hisak ni cih hi. Timote ဩဝါဒစာ ဒုတိယစောင် အခန်းကြီး 3 အငယ် 16 မှာ ဘုရားသခင်နှုတ်ကပတ်တော်အားလုံးဟာ ဘုရားမှုတ်သွင်းထားသော နှုတ်ကပတ်တော်ဖြစ်တယ်။ လူဟာ လူသတ္တဝါဟာ ဘုရားရှင်ရဲ့ ဝိညာဉ်အားဖြင့် မှုတ်သွင်းခြင်းခံတဲ့ သတ္တဝါဖြစ်တယ်။ ကမ္ဘာပေါ်မှာရှိရှိသမျှ တိရစ္ဆာန်အားလုံးက အသက်ရှိပေမဲ့ အသက်ဝိညာဉ်တည်းဟူသော အဲ့ဒီမှုတ်သွင်းခြင်း မရကြဘူး။ ကောင်းကင်နိုင်ငံမှာ ကျက်စားနေတဲ့ အမြဲတမ်းနေရာယူတဲ့ ကောင်းကင်တမန်တွေလည်း ဘုရားရှင်ဖန်ဆင်းထားတာ မှန်ပေမဲ့ မှုတ်သွင်းခြင်းအရာကို သူတို့မရကြဘူး။ ကနေ့ဒီလောကမှာ ကျွန်တော်တို့ မိတ်ဆွေနဲ့ ကျွန်တော်နဲ့ လူသားတွေက ဘုရားမှုတ်သွင်းခြင်းခံသော အသက်ရှိသောသူများဖြစ်တယ်။ ထိုနည်း၎င်းပဲ ကျမ်းစာကလည်းပဲ ဘုရားသခင်မှုတ်သွင်းခြင်းခံသော နှုတ်ကပတ်တော်ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့် တခြားစာအုပ်တွေနဲ့ မတူဘူး။ ကမ္ဘာမှာ သက်တမ်းအများဆုံးစာအုပ်က ကျမ်းစာအုပ်ဖြစ်တယ်။ ကနေ့ထက်တည်း အရောင်းရဆုံးစာအုပ်ကလည်း ကျမ်းစာအုပ်ဖြစ်တယ်။ ဟာလေလုယာ။ စာပေတွေ ကျမ်းဂန်တွေ ကျွန်တော်ဖတ်လို့ရှိရင် ပညာတိုးပွားတယ်။ ဒါပေမဲ့ ဒီကျမ်းစာအုပ် သမ္မာကျမ်းစာကို ဖတ်လို့ရှိရင် အသက်ရတယ်။ အသက်တာပြောင်းလဲခြင်း အဲ့ဒီထဲမှာရှိတယ်။ အတွေးအခေါ်ပြောင်းလဲဖို့လောက်ကတော့ ပညာရှင်တွေရဲ့စာပေတွေဖတ်၊ သုတ္တရသ၊ အဲ့ဒီစာတွေဖတ်လို့ရှိရင် အများကြီးအတွေးအခေါ်နဲ့ ကျွန်တော်အမြော်အမြင်ပြုပြင်နိုင်တယ်။ ဒါပေမဲ့ အသက်တာတစ်ခုလုံးကို ဟောင်းသောအရာတွေပြောင်းလဲ၍ အသစ်သောသတ္တဝါဖြစ်စေတာက နှုတ်ကပတ်တော်သမ္မာကျမ်းစာပဲရှိတယ်။ ဟာလေလုယာ။ အဲ့ဒီကျမ်းစာမှာ အသက်ရှိတဲ့အတွက်ကြောင့် ကနေ့ ကျမ်းစာဖတ်ရအောင်။ ဆင်ခြင်ကြအောင်။ ဒါကကျွန်တော်တို့တစ်သက်လုံးအတွက် အရေးကြီးဆုံးသော ဘုရားရှင်ရဲ့မှုတ်သွင်းခြင်းခံသော အသက်ရှိသောစာအုပ် ကျမ်းစာဖြစ်တယ်လို့ နံပါတ် 1 အနေနဲ့ ကျွန်တော်ဆွေးနွေးနေရတာဖြစ်တယ်။ နံပါတ် 2 na ah Mate a lian 24 a neu 35 na ah Mate 24 a neu 35. Tua sungah zong van le lei a mangthang ding hi. Ka thu ahih leh mangthang ngei lo ding, kisia ngei lo ding, Topa'n ci. Halleluiah. Van le lei kisia inteh, mangthang inteh, salua in tuisuang mang inteh, kangtum lel inteh, hih leipi lomlom mangthang ding cih pen ngaihsut hak liang ahi ve maw? Tu laitak a kigal, a bai a kilauphawt kawp hi khang inah, 2015 kum inah hih i Zogam teng le Kawlgam i a khung lam teng mincim tawh tui khang tawh buai cih tanga buai inah, in tu kum bel ei tawm ci khat nak thei bilbel in a hiang Kawlgam i a taw lam teng, Monpi ne, Tanintharyi tai teng, hih Kawlgam i a nuai lam teng pen tun tui khang ngenge kei na mincim inah, a khuakhua mi 50 si khat a si ci mah a luangtu dong kimu zo nai lo ci mah tampi tak tu laitak lian inah i gamah a om hi ei. Muliwata pinyasien Doctor Thun Luen bang inah a sawt lo inah guah, tui le guah tampi tak hang inah i Zangkong khua nangawn pen tui in tum thei, a bupin tui pin tum thei ding hi. Guah le, huih le guah bek hi lo. Bai a, kabaji pu nuai mu. Leitung lumna khang semsem le i tui khan mual khempeuh hong tui suak dingin a tuipi ngiat hong kah to le Zangkong nangawn pen tui pin tawh tung thei ding hi. Bangkok pen sawt pek a kigen ahi ve amah, a sea level sang lo lua i cianga. In, Zangkong nangawn sei cia huai nawn lo hi. Tua hi manin ci tua, tu laitak a jane pawlkhat a a lai gelhna sungah mah tua Doctor Thun Luen inah tui a khan ciang gunkuang zong tawm pan mawk kei unla kiging khol un. Tui khang inah i khong tum tok ken a paina ding om lo, tuate gunkuang vaikhak pan inah zong tawm cih peuhmah kianlam ngei lo ding hi. Nidanga American te tamada pa John F Kennedy inah zong, na sik kangvang pen khuaphat laitak mah in phop in. Ei mahmah hong ci deuh ahi diam thei lo. Guahzuk te kiphop thei nawn lo, belh nawn lo ve. Khuaphat laitak a tuate phop. Tua man kiging khol ding cihna hi inah. Hih leitung pen siatna lam manawh. I Kawlgam nangawn pen mah tua guai gen vanglak leng a muzi siwa vai inah, tununga Mimyo a sitek a tu bang thautangpi tawh kikap ci maw. Hih galkapte phualpi ci ding a pilna zonna kikap in ci maw. Mi nawngchu a mi khat kihal tum peuh ci khopkhop inah. Nai peuhmah e. Ei tawh zong kinai, Mandalay khuapi tawh zong kinai. Galkapte i phualpi a sangpi a omna teng bang ahi tam? I Zakhai gam la dai tuan mahmah lo, Sian gam ahi ta. Gal le sa tawh om kei. Aw, a kul lopi hong gen tawh kha kei le la, ngaisiam un la. Ya Sia Khai in a zan a hong gen in a, biua mu bang hong pai in a, tun galkap pen galkap ngei tawh kibang mahmah ken, a ut utna gal a om ziauziau, hi ziauziau, piauh cia sanit tawh hi in a, ta deih taka mi pong suai ding in a, biua a tuamtuam tawh thu sitsen i cih dan zong a kizang theih nawn hi kei. Kawlgam nangawn tua pen haksa mahmah ta hi a ci ci lai zong. Tua hi takteh siatna tampi tak a om. I gam zong sia ding, i mi zong sia ding, i kham i ngun i inn i lo khempeuh zong sia mai thei tak hi maw. Pa ma Pu Deng Hau te inn kiangah Pa Kam te sai zong zan ni a guah hong tom va tak ciangah amah tawmcik khat a nuai a kibeng nen tumsuk ci hi ve hang maw. I khua zong ka cih teh lau kei ding ci dan bel hi kei in a, ko zong ka huansak phung uh ci me. Gin ngaih pen mah deuh. En, siatna hong om ding. Hih leitung ngiat zong a sia ding. A mangthang ding, vut le vai a suak ding. Ahi hang, a sia thei ngiat lo pen Pasian kammal om hi ci ei. Halleluiah. Halleluiah. Pasian kammal pen sia ngei lo. Kicim ngei lo. Pilhkhia ngei lo. Halleluiah. Ka Kawlten beng duh ta lo a cih tua full stop khat nangawn pen mangthang cih bang om lo ding hi. Pasian Jesu ngiat a cih ahih manin. Guai, 1500 kim a hih Lai Siangtho a kikhet, Manglai ah hong kikhet tungin ah Bishop te, Archbishop te, Pope Johan Men te nakpi nakpi takin langpan in ah, a semte, a neite, a zuakte, tulai-a, bai-a hih muisiwa dan mah a khut sungah a kem kham leh thahdan, thongkia, mei a hal, a tuamtuam ah a kibawlsiat ngekngek hun lai in ah, Canterbury a kici Archbishop, tua khua a Archbishop pa in ah, sabuai tunga Lai Siangtho bu a muh takte heh lua mahmah, vial mahmah, hih teng bang hang hih Lai Siangtho kileilei hiam, kibawlbawl hiam? A hanthang bang kawm in ah ci ngaihsunsun in, leitung a zelh ma in ah hih teng suksiat nadingin sum tam mahmah hi teh, hih tapidawte i Lai Siangtho bu bawl tam nai lo ahih manin William Tyndale, tuate a vek a lei vet ding, tan dingin a mei tawh hal ding ci-in a ngah zawh khempeuh pek pia lei. Khuapi ah kaikhawm, khuaneu ah kaikhawm, a sum ngiat tawh lei ngekngek in ah, mun khat ah ciangin a pek pia mei tawh hal tum. Tua pen Khristiante dah lua mahmah in ah, William Tyndale kiangah, en aw, i nasepna teng kang tum ei, bei ei, a ci leh, phamawh kei a, amau hong lei a sum ding a om nak leh, ka Lai Siangtho khen nadingah a plate tua, a press tungah a laimal kigual, tuate om lai, i khen kikkik lel kei dih ci. A tua haltumpa le a haltum teng bei in, ahi hang a Lai Siangtho pen tu hun tak leitungah a tam penpen mah, puncih takah a pung penpen Lai Siangtho bu hong suak in ah, i cihnopna pen sia thei lo, kisusia zo ngiat lo mah hi mai. Halleluiah. Sum tha tawh zong kizo lo, mei tawh kihal kizo tuan lo, a kang lo mah, kang mah ahi hang bei lo. I Kawlgam zong i theihtheihsa le i zak mun mahmah. Judson sangmangpa hong tun takte aman Kawl Lai Siangtho hong tei. Kawl lai a omsa le Mang lai a omsate zang ngiat lo in ah, amah tua a Greek a original pan, amah zong Pali siam mahmah man, tua Pali dawh pan a deihtaka nan duen tung saka tua Kawl Lai Siangtho hong tei pen, Inwa thong a tun takteh, a zi in thong sungah na nasep na bat, na zop theihna khak leh ci-in ah, a zi bel i gengen sa mah, mi fel mahmah. Inwa bayinte kiang khawng pai in, a zite khawng va lawmbawl in, letsong va pia in ah, Judson a dingah, a kol theithei dingah, amah pen British te hi kei, American te hi ung, na galte hi peuhmah kei ung ci-a va thum den. Tua le a nasep maban a zop theih nadingah a thong sung a kolna deuh mun a tun takteh, kum 13 sung bang a na kaikhopsa uh Kawl Lai Siangtho a teisa teng lukham kawmah deihtaka khui nel in ah, thangwensa ci mah tawh, thong in ah i lut tak ciang thangwensa a kici a, an khawng a kipuak ciangah a puanza ding, a lukham dingah a kipuak, tua sungah a lukham sungah khak pen i theihsa mah bangin ah, tom gen le hang, a hong pen le ah, a thong a piang ding mun dangah a thong a kilaihsak takteh, tua Judson sangmangpa i Lai Siangtho teisa, a zi in lukham tawh a hen a, a khuicip tua a pen, gik le lal pen, thongkiate in ah tua a zanpuan uh pua thei nawn lo ahih ciangah tua kinusia. A tawpna dong, aw, ka Lai Siangtho kum 13 sung thapaipih pen tun a mawkna suak ding. Dak mahmah a hong pen le thong tung. Tua khit takteh tom gen le hang, Mangkangte le Kawlgamte yantabusa co maw, tua kilemkik nading vai hong hawm tak cianga, lai hoih taka gel kul, kamphen siam kisam ahih cianga, Kawl kumpi in ah ci ni maw, Inwa bayin in ah, Judson mah kamphen ding le lai sacian gel dinga na na sam in ah, tua tua kumpi inn sungah aman Kawlgam suahtak theih nading na na vaihawmpih kha nading kihel kha. Tua pana amah thong pana suakta ahi ve maw. Tuate uang gen mahmah leng Kawlgam lotla zia dingin ah Judson sung khel hi ci nuam leng ci thei dektak pian, Mangkangte le Kawlgamte kikala kamphen a mah tua lai gel a, a lai a ta om hi na. In tua pana amah thonginn pana suakta in ah, a inn a tun tak a lungnuam thei mahmah lo, an kam zong lim lo, kum 13, kum 14 hanciamna khempeuh tuibuak suah bang hi ei, tun bulpat kik kul in ci ei, a cih leh a zi in ah, hian a lukham va ngah kik hang ei. a lukham sungah tua Lai Siangtho a teisa a khuinelh pen a thawng piau ni in ah, a thawng mun dang a thongkia a va pai lai in ah, U En a kici, gen thei zel hang in ah, tapidaw masate lakah khat. Tua in ah, tua thong sung va en in ah, nin kinusia teng, nin bung sungah kipai teng, a et et leh, nin bung sungah palikte ci ni mah, tua lai tavuan neite a na paih ziau lukham golpi khat mu in ah, a lak le gik belbal a, hih pen sangmangpa van hoih khat hi ding ve aw ci, aman zong phel ngam lo, thei lo. Tua pen na na la in ah, a zi kiang na na ap in, zatsan thong pan a hong ciah a, kumpi inn pan a a laivai khempeuh a man a, inn hong tun takteh a piak kik. Hei, tun ka season phamawh nawn kei, ka nasepsa hiam mu kik ing ei. Pasian kammal bangmah in susia zo kei ei. Nin lakah zong kipai hangin ah Pasian in hong kepsak ei, lungdam takah hong bawl. Kawl Lai Siangtho tu dongah i neih, tua pan a hong mengsawn den a i gen Lai Siangtho nam tampi tak i Kawlgam sungah i neih theihna pen tua pan hi in ah, mangthang thei lo dingin ah Pasian kem hi. Halleluiah. 70 kim hiah, sia nang, Sia Pum Khan nang om in ah, Tuithang ah a inn uh kihal ci zen ve in ah, kang ci mai ni, mata tomcik khat nemsak pong ni, a inn uh kang in ah, a neihsa khempeuh tam het lo a neih sunsun uh kang tum. Ama gen mah hi. Inn om lo, nitak an om lo, zan buan ding om lo, om lo bekbek dazen khat val a ci. Takpi a kang tum. Meivu suak zihziah in ah, tua lak a thai takteh Lai Siangtho le aman tu laitak a tampi tak a hong hilh sawt dispensation bu pen meikang vam lakah a kang lo a na na om. Tunaite zong i kim i pam mahmah tawh, Mizo gam khawngah, Tahan khawngah inn kang in a Lai Siangtho kang lo cih khawng pi hong om toto in ah, cih takteh a Lai Siangtho, a laibu lian ah vangliatna dang khat om in ah cih zong sang in ah, Pasian in a kammal pen cing ngiat hi mai, kem ngiat hi mai ei guai. Halleluiah. Tua ahih manin Lai Siangtho pen nungta a, a kisusia thei lo vangliatna a nei Lai Siangtho Pasian kammal ahih manin, na lungsim sungah tua khol inla nuntakpih lecin. Halleluiah. Zinga na sim, suna na sim, nitaka na sim, tho phet a, tho phet a, mun nuai phelphel a na et pen Lai Siangtho hi ta peuh leh, leitung sia mah inteh, Kawlgam zong kisia kha mah inteh, Zogam zong kisia inteh, inn hi lote nangawn kattum hun om kha thei mah inteh. Ahi hang tua Pasian kammal le a omna mun sia ngei lo ding ahih manin na sungah khol in. Halleluiah. Sim inla lungngai kik in, na lungtang sungah koih in. Tua hi leh khangno khat in ah a nuntakna koici siangthosak ding hiam cih leh, Late 119:9na sung, na thute a sungah, a lungsim sungah a kholna tawh a nuntakna nangawn siangthosak ding hi. Tua ahih manin Late 119, dena Bible Society te i hong bulphuhte lakah khat pen mah tawh, tua sungah a neu 97 panin ah 105 kikal sungah a vekin sim dawn dah ni in ah, David in hih ci ahi ve. Late 119na sungah, 119 pen a neu bangzah dong ei ta? 176. Tam peuhmah. Tua pen Lai Siangtho sungah a sau penpen hi in ah, khatvei ci ta dih. Kawl a, Kawlpi section 2-te khawmpi a hong saptung a ka va pai leh, nupi khat in ah a vekpi a lunngaih in ah ci denden, ci denden, a tawp dong i aw zong kihel vet lo. Ci mawh man a cilvalh pong in ah ngaihsun kawm ci zong om lai. Ci suak thei zen ei. Ka deih khelh kei leh tua nu zong Tedim milian hi lo in ah, Ngawnte dan khat hi a, ka gei a sem khat hi zi ci ta lai. En e le bang zah ciang taktak hi. I sungah i khol a leh, Lai Siangtho sung tua dan khat om mah vo ci, Piancil pan a Mangmuhna ciang lemlem zong zo, zong zo nawn mahmah lo a, i khol hun tampi tak om ci leh, mi na sungah khol hi ei guai. Mi na sungah kem hi ei. Ei zong tua den a Topa'n hong deih hi. Bang hang hiam cih leh, i pumpi a sia phial zongin, i inn i lo a sia phial zongin, a kangtum phial, Pasian kammal pen a tuam vilvel a, a hut, a kep, a a cin ahih manin ah, halleluiah, vanpi le leipi kilawk in a mangthang zongin ah Pasian kammal le a omna pen kipden ding ahih manin, nang pen Pasian kammal omna hi ta in, halleluiah. Pasian Kha Siangtho biakinnpi na hih ngalin ah Lai Siangtho om lohna biakinnpi hi zel le zong hi thei lo ding hi ta maw tawh. I sungah khol ding, sim ding, lungngai kikkik ding cih mah, tua Buddha mah saih kik dih ni. Tua ahih manin tua sungah Lai Siangtho hih Late sungah a genna, Lai Siangtho sim a ka lungngaih manin ah ci. Tampite lakah khat, ka galte sangin, ka sia tampite sangin le khanghamte sangin ah pilna ka nei zaw hi ci. Hong pilsak ahi ve. Noi tua ka ci le ka phawk vat hiah, Nu Lun om in ah, Sia Suan Khan Mang a dam lai in ah, aman bel hong it phadiak in ah, Sia Khai Suan, Sia Khai Suan hong ci lalak den in ah. Lai Siangtho sungah maw, kei pen, Sia Mang in hong ci ahi ve, kei pen na sia, tan giat lai banga aman lai hong hilh in ah, tu gen le zak nop peuhmah amah a theih tam ahih cianga, khatvei bang hong lut phet, blackboard tungah nambat 5 hong gelh in ah, tua bekbek hong gen pen period khat bei ahi ve, zo man pha lo hi lai. Nak zak nop hi ve. Ka sia hi in ah. Tua leh ken pastor ka sep khit takteh, i pawlpi ah hong lut takteh, Sia Khai Suan, Late sungah Pasian thu a lungngaingaite a siate sangin pil zaw hi a cih nang hi mawk ci. Ka theih loh tampi tak thei ci, gen ci ci-in ah hong phat tangtang e. Tua kei kiphatsak dada a gen hi keng in ah, hih Lai Siangtho in ah, hih khangnote a ding, tu kum pen khangnote a ding a cih diang mah bang a maw tawh. Pasian thu a lungngai khangthakte pen khanghamte sang pil zaw. Kiphatsak ding cihna hi lo, khanghamte theih sangin a tamzaw thei pah hi ci. Siate sangin a theih tamzaw hi ci, Lai Siangtho simte. Amen. Ka galte sang nangawn in ah ka tungtuanna pen na thu ka simsimna hi ci-in ah, Late 119 sungah a om pen tuni-in ah i nuntakpihna ding hisak ni. Thu nihna i gen pen tua hi. နံပါတ် 2 အနေနဲ့ ဘုရားက ပြောတယ်၊ ယေရှုဘုရားက ပြောတယ်၊ ဒီကမ္ဘာကြီး စကြဝဠာအားလုံး မတည်သော်လည်း၊ ပျက်စီးသော်လည်း ငါ့စကား တည်လိမ့်မယ်လို့ ပြောထားတဲ့အတွက်ကြောင့် မပျက်စီးနိုင်တဲ့ ဘုရားရှင် နှုတ်ကပတ်တော်ဟာ ကျွန်တော်တို့အထဲမှာ သိုထားလို့ရှိရင် ဒီကမ္ဘာကြီး ပျက်သွားမယ်၊ လူသားအားလုံး ပျက်စီးသွားမယ်၊ ပူလောင်အားကြီးစွာနဲ့ ပျောက်ကွယ်မယ်။ ဒါပေမဲ့ ဘုရားရှင်ရဲ့ နှုတ်ကပတ်တော်ကို သိုထားတဲ့ နှလုံးသားနဲ့ အဲ့ဒီနှလုံးပိုင်ရှင်ဟာ ဘယ်တော့မှ မပျက်စီးစေရဘူး။ ဟာလေလုယာ။ မပျက်စီးနိုင်တာက နှုတ်ကပတ်တော် ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့် ကနေ့ ပျက်စီးတတ်တဲ့ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ အသက်တာထဲမှာ၊ နှလုံးသားထဲမှာ များများသိုထားပြီးမှ စုထားလို့ရှိရင် ကျွန်တော်တို့ကလည်း ဘေးအန္တရာယ်မျိုးစုံနဲ့ ကင်းလွတ်တဲ့ လုံခြုံသောသူများ၊ မပျက်စီးသောသူများ ဖြစ်ဖို့က ဒီနှုတ်ကပတ်တော်အားဖြင့် ဖြစ်ရမယ်လို့။ A thumna le a tawpna dingin ah Timote masa a lian 4 a neu 12. Hih pen den a i gensa mah bangin ah i Kawlgam bup a dingin ah tu kum a dingin ah zong hong teel uh Lai Siangtho mun hi in ah. Timote masa a tua sim lai pang ni ei, themcik le khat gen beh lai vet leng. 4:12 pan 16. Khangno lai na hih hangin ah kuamah kisimmawhsak kei in. Khangno, ahi naupang e, bangmah thei kei, hong kici ngam het loh nadingin ah ci. Sanggamte khat Kawl dungin ah si khin in ah, a neu lai-ah, a tangval lai-ah a gen khat hi vaw. Zu a kinekte zu kihawm leh, "Seno, khangnote naupangte na, no a ding hi kei," hong kici in ah. Aktui kikang leh lah, "Nang gol khin ci," hong ci, hong kipia kei ci. Khangnote khuaidan ngah lo. Khanghamte khuaidan ngah lo. Kei bek a laklawhpi hi ing a ci. Bang hiam cih leh mun khatkhatte khangno ahih manin i kum a tawm manin ah, i theih ding zah i theih loh manin ah, simmawhna le mite i nawlkhinna, mite pi ngaihsut lohna om thei hi ci. Ahi hang nang pen Timote, nang na tua ci loh nadingin ah, na khangno lai na hih hangin ah kuamah kisimmawhsak kei in, kuamah simmawh theih loh dingin ah na om theih nangin ah thugenna ah paubaang ken ci. Gamtat ngaihsutnate ah, midangte itna ah, upna ah, sianthona sung panin ah a um mite adingin lim na suak in ci zen ei. Halleluiah. A um veve pawl dangte, na khangualte, na upate, na siate mai-ah nang bek limpha, sanpiah model na na hi in, tua hileh kuamah nong simmawh thei lo ding hi ci. Halleluiah. Koi Lai Siangtho sim a thugen ngen bek kisimmawh thei lo mah hi ei. Simmawh ding i zonzon hang haksa. Simmawh zek khat mah i neih lo a, i zon lai i an kam lim lo a i te maw tua. Tua dan a simmawh i ngah loh nadingin khangnote, na khangno lai manin a guallel loh nadingin ah hihte na na ngaihsun in ci. Thu umte adingin ah etteh huai na suak in ci ngiat ei. Thu um lo mite lakah, dawibiate lakah ci hi lo. Thu um a cincin lakah. Tua khit takteh thuhilhna nasep zong na na hahkat in ci maw. Kei, a neu 13 pan simkhawm ni aw, hiah hong kilang mate. Ka hong pai matengin Lai Siangtho simin mi hansuahna le thuhilhnate hahkatin om in. Lai Siangtho sim dingin ah, tuate deihtakah tel gen dingin ah, study bawlpih dingin ah, Bible study bawl ding, word study zong bawl ding, deihtakin ah tuate pen limtakin hilh in ci. Tua khit takteh hansuah in, hanthawn in, sermon zong pia zel in ci. I theihsa mah bangin ah Lai Siangtho Pasian kammal kihel khol lo a, kihanthot cih bel zak nuam mahmah thei in, ahi hang a hing a nuntakna a nei bek Pasian kammal ahih manin ah Lai Siangtho simna le hanthotna limtakin ah zang in. 14na ah, genkholhna tawh nang hong kipia thupha letsong zang loin om kei in. Thusuak tawh upate kamsangte in khut ngah a nang hong piak hih na letsong, na thuhilh theihna, na lasak theihna, na hilhcian theihna pen zang lo mahmah in om ken, zang ngekngek len, hahkat takin ah zang lel in, tua kha thuphate zang in ci. Amen. Kha thuphate zang in ci. 15na ah, na khantohna mi khempeuh mai-ah a kilat nadingin hih nate deih pha inla hahkat in. Na khantoh lam, na picin semsem lam, na pil semsem, midangte muh dingin ah zong tua pen nuntakpih ngiat lel in. A neu 16 ah, nangmah ahi zongin, na thuhilhna ahi zongin kikem inla na om in. Hih nate ah na kip tawntung in. Tua bang ahi na hih leh nangmah ahi zongin, na thugen a ngaite ahi zongin gupna na ngahsak ding hi. Mite pianthak nading, mite kikhel nading, Lai Siangtho mah, thugenna mah, teltanna tungtawn mah in ah midangte gupkhiatna na ngahsak ding hi. Na khantoh lam kilat nading zong hahkat lel in ci. Tua ahih manin tuni khangthakte, khanglaite, khangluite i vekpi a kibang a i theih dingin ah Lai Siangtho mah sim ding, tua mah lungngai ding, tua mah kigen ding, tua mah kihanthawn ding. Bang hang hiam cih leh a nungta Pasian kammal, hinna a nei kammal hi a, a sia thei nawn mahmah lo ding kammal hi a, i nuntakna lampi man hong lak ding kammal ahih banah ei zong tua sung mah i kidiah theih nadingin. Dena ka cih, cawngia khat hong lut pak ning ei. Hia, Pa Khup tapa Tuang. Aia. Tua in ah tun laibu khat hong bawl leuleu in ah, Lai Siangtho a beisa in ah, Lai Siangtho sungah a thuk kizom teng khempeuh Lai Siangtho sa a sah zaw bup khat hong bawl in ah, tu laitakah a bawl pen thu zong ngetsak ni, a sawt lo in zong ngah ni in ah, mi kim in zong i neih loh phamawh in cin ci zen ni ni. Lai Siangtho thak sunga Lai Siangtho lo a kikhoh kik teng, Lai Siangtho Thuciam Lui sunga cia Topa Jesu a kipan Paul uhte le Lai Siangtho thak sunga a kigen a Thuciam Lui a kikawk khempeuh, aman laibu khat hong bawl in ah, tua hong zomsuk ziau e, Lai Siangtho saka tua a kigen pen, Lai Siangtho tua mun teng a om hi. Cian pia hi in ah, a yang a Lai Siangtho kammal tawh ahi lian khat tu laitak a bawl san hi in ah. Hihte zong khangnote tung pana hong piang hi, kei bang tha ngah peuhmah kai ve. Guai, Pasian kammal mah i nuntakpih ahih theih nadingin ah nambat 3 tawh, သင်၏နုပြုခြင်းအရာ သူများ မထီမဲ့မြင် မပြုရအောင်၊ လှောင်ပြောင်စရာ မဖြစ်ရအောင်၊ ယုံကြည်သူများရဲ့ ရှေ့မှောက်မှာ စံပြ အနေနဲ့ ရပ်တည်နိုင်ဖို့ရန်အတွက် တရားဟောခြင်း၊ ဘုရားရှင်ဆီကနေ လာတဲ့ ဝိညာဉ်ဆု ကျေးဇူးများကို လည်း အသုံးပြုပါ။ မင်းရဲ့ တိုးတက်မှု၊ မင်းရဲ့ တိုးပွားမှု၊ ဝိညာဉ်ရေးရာမှာ တိုးတက်မှု အရာအားလုံးက လူများအားလုံးက လည်း မြင်ရအောင် ကြိုးစားပါ။ အဲ့ဒီအတိုင်းသာ အသက်ရှင်လို့ ရှိရင် သင်ရဲ့ တရားနာ ပရိသတ်များ အားလုံးက လည်း born again ဖြစ်ဖို့ အကြောင်း ဖြစ်လာမယ် လို့ ကျမ်းစာက ကျွန်တော်တို့ကို တိုက်တွန်းထားတဲ့ အတွက်ကြောင့် နံပါတ် 1 က ဘုရားရှင်ရဲ့ နှုတ်ကပတ်တော် အသက်ရှင်တယ်။ နံပါတ် 2 မပျက်စီးနိုင်တဲ့ နှုတ်ကပတ်တော် ဖြစ်တဲ့ အတွက်ကြောင့် အဲ့ဒီအရာ ပေါ်မှာ ကျွန်တော်တို့ ကြီးပွားသောသူ များ ဖြစ်ဖို့ ကနေ့ ကျွန်တော်တို့ ဟောသွားတဲ့ နှုတ်ကပတ်တရား၊ ကျွန်တော် သတင်းစကား အနေနဲ့ ဒီမျှလောက် ကျွန်တော် ပြောချင်တာ ဖြစ်တယ်။ Khai le, i genna khempeuh i tan ciat leh Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Lungdam ei.